Uyandifowunela wandipha ne-R500 izolo, yotona ndayeya. Ndathi R500 qha, kaloku andingomdala nje, khe ndiphe imali encinci ngekepeyile. Uthe wrong xa ndimxelela uba ndiye ndayeya mna le mali, theni engazundipha imali epeyile, andiphe imali encinci kangaka. Amen bazalwane. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jesus. Mandithathe elithuba ndibulise ootata befundisi. Ndibulise ootata bonke, oomama befundisi, oomama bonke, abantu abatsha. Sunday school ngelihle igama lenkosi uYesu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Omileyo phambi kwenu ngumakoti wakwaSolwandle eGoqwana kuTsolo. Hallelujah. Ngokuhlala ndihlala phezuphunzana ndinomzi. Hallelujah. Amen. Ndinomakazi. Hallelujah. Nanku umakazi wam. Jesus. Hallelujah. Amen. Ndisindisiwe ke bathandekayo, ndiyamthanda kakhulu uYesu. Hallelujah. Amen. Bangcwele, ndiyambulela uYesu ngokundizisa kule ntente. Hallelujah. Amen. First day yam enandizile apha. Andikalibali nangoku ilizwi lalishunyayelwa ngutata obeshumayela apha izolo. Hallelujah. Amen. Le ntombi yomSamariyakazi. Hallelujah. Bangcwele, yho, ngendlela elatyhilwa ngayo. Hallelujah. Yayingathi ndiyaqala nje kwakuliva. Hallelujah. Amen. Izolo utata uthethe enye into. Hallelujah. Bathandekayo, ndafikelwa into ethi, Nkosi yam, bendicinga ukuthi nam ndisindisiwe. Hallelujah. Amen. Bendiphile emhlabeni. Hallelujah. Ndisithi ndisindisiwe, kanti andimazi uYesu. Hallelujah. Amen. Ndiyambulela uYesu bathandekayo onditsalileyo. Bendisuka emsebenzini, ndathi xa ndidlula apha ndathi a-a ngeke namhlanje ndiyeze enkonzweni. Hallelujah. Jesus. Kanti ndizova lukhulu inguquko. Oko ke emsebenzini endihleli lamazwi. Hallelujah. Ndiyambulela uYesu bathandekayo, ndingumakoti. Hallelujah. Andifani mna nabanye omakoti. Hallelujah. Ndingumakoti ophilela uThixo. Hallelujah. Amen. Ndithi ndihamba emhlabeni. Hallelujah. Ndinyathela abangcwele. Hallelujah. Hallelujah. Ndiyamthanda uYesu kakhulu bathandekayo. Hallelujah. Ndiyamthanda kakhulu uYesu. Ndiyanibulela ngokuba khona kwenu kule ndawo. Hallelujah. Inkulu uThixo into aniphathise yona. Inkulu uThixo into ayenzayo ezimpilweni zethu. Hallelujah. uThixo makaqhubeke nani. Hallelujah. Sikhona apha eziphunzana. Hallelujah. Futhi siyakhonza. Hallelujah. Asithi bangcwele abefundisi bethu. Hallelujah. Abazithethe ezi zinto. Hallelujah. But the time udibana nabanye abantu, laa nto ithi kumnandi ukuhlangana. Hallelujah. Imnandi laa nto yobana ukhe uphume uyova uYesu etyhilwa ngenye indlela kwenye indawo. Hallelujah. Amen. Ngokwenza kanjalo bangcwele ndiyabulela. Ndiyabulela ngani. Hallelujah. uThixo makaqhubeke enipha amandla egameni lenkosi uYesu. Amen. Jesus. Amen. Ootata bethu namhlanje ke kugcwele ke ukumbonga uThixo ukuthi mandimphakamise. Hallelujah. Ngoba izwi lakhe litsho lithi onaye unyana unabo ubungqina. Hallelujah. Abupheli ke ukumbonga kum. The xa ndifika endlini ndabona utshintsho nje phaa kutata. Wathi uba ndonqenanga, ndizobulela amandla nje kaThixo. Uthi uba ndonqenanga, utsho utata ndabambi. Namhlanje ndizohamba nawe imini yonke ke bangcwele. Ndahlala ndivuya ndinethemba uba phaa kwesi situlo ndizohlala nomyeni wam. Oko ndinethemba. Kwathi apha emveni kwemini ndiyambona ephakamisa, ngoba ungumntu enentsimbi, ayizontsimbi zobugqirha ezi ntsimbi kudala ke ndimxelela ngazo, zizinto zangapha kweli cala lasemaXhoseni. Njengoba mna ndingowangapha emaMpondweni, asifane sizenze izinto okuthiwa imicimbi. Andixoki ndikuKristu, andizange ndake ndalenzelwa isiko kodwa ndingasindiswanga. Haleluya. Ngoku yena uyayiqonda into yoba irongo le yokuba eze apha uTandabambi enezintsimbi. Haleluya. Ndiyambona uba akatsho, kodwa ndiyambulela ke uThixo ngokuba ayiqonde le ndlela endiyihambayo uba ilungile, uyakufuna ukuze kukhanyeni. Ndiyambulela ke uThixo ondithwelisileyo, ondivezayo isibani sam nalapha kuye, ngoba ebehleli nje ingekho nto kuye. Ethi uyaphakamisa xa kusithiwa makaphakamise, angene enkonzweni aphakamise izandla yonke imihla kanjengonam uba ndandisenza. Kodwa namhlanje kwenzeke nje into engaqhelekanga, ndamve sitsho esithi hayi, uba ndonqenanga ndizowuya, ndinethemba ke ndizophakamisa amandla kaThixo, ndimbulela kananjalo ngokuba ikhona inhlantsana ayibonayo apha kum. Haleluya. Ayizuphela abangcwele, ndiyanithembisa le ntente utata uNdabambi engafikanga. Haleluya. Ndiyamkholela uThixo, uyeza, uyeza utata uNdabambi egameni lenkosi Yesu Kristu waseNazaretha. Utata uNdabambi ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha uyeza, futhi uzaza nazo eentsimbi zakhe zemicimbi yakowabo uba neyifaka qho xa kuthiwa kudityenwe behlangene phaya. Ngoba ndibulela uThixo ke mna owandisusayo nje kwezo zinto, noba ndingaziqondi into yoba mna andikaguquki, kodwa ndiyambulela uba wandisusa ke apha emasikweni, ngoba uhamba yedwa. Futhi ke adeske atsho athi ndizobaxelela nkosikazi into yoba wena ubhizi izinto zasenkonzweni, ngoba nabo ayazaba inkonzo bazihlonipha. Ndithi enkosi ke tata, ndiyamthemba ke uThixo ngako konke. Namhlanje nje ndizodlulisa ukumbonga egameni lenkosi Yesu Kristu waseNazaretha. Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Jesus. Lo uthethayo intombi yakwaMcetywa kuTsolo. Mfazi wakwaGwadiso eMamolweni eNgqeleni. Ndisindisiwe. Amen. Ndamkela uYesu. Ndaxolelwa izono. Ngoku ndinoxolo nesiqu sam. Jesus. Ndinoxolo noThixo. Ndinoxolo nabantu. Jesus. uYesu ndiyambulela kakhulu. Mandithi mna inoba bendilinde le ntente kahle kahle. Kuba ke uYesu akafiki. Kudala ndimxelelwa uYesu kodwa ndingamkholwa. Amen. Okanye mhlawumbi ndidele loo nyama indixelelayo. Zafika ke inyama ezingaqhelekanga zandixelela ngoYesu. Ndatsho nam ndasinda. Ndiyabulela kwiinyama zakude ziwusindisile umphefumlo wam. Jesus. Ngesam ngenza ngengasekho kwalapha kule kuthiwa kupha eziphunzana. Ngesendimka uba apha bendize ngotebha. Uphelile ke ngoku notebha lowo, kodwa ke ndisahleli uba ndimamele nenkonzo. Ndiyayibulela mani, ndiyambulela kakhulu uYesu mna uthe wandixolela izono mna ekubeni uba ndizazi uba ndinjani, ndingubani mna ndonke. Bendimane ndizitsweba ndimna ndonke, ndamkeleke phakathi kwabantwana bakaThixo. Ngoba ekuhlaleni kwam bendiye ndithi, oh hayi suka yeyo mamsondanamba. Yeyo bani ba inabantu bayo mani le nto. Le nto kuthiwa lusindiso inabantu bayo. Kodwa zandixelelwe mntu uba ngoku khawutshintshe ukunxiba sisi. Mna bendilaa ntombi ingumntu ongumama phofu, kodwa ndiyintombi engumntu ongumakhulu kangaka. Jesus. Ndinxiba ootight futhi ndinxiba ushoti futhi ndizincome apha ebantwaneni ndithi hayi ndiyazazi kaloku ndiyafaneleka mna. Andiwatyilizeli njengani. Kodwa namhlanje andisanxibi ezo zinto ngoku. Andixelelwanga ngumntu. Jesus. Ndixelele into yobana umntu ongumama uyathwala entloko. Jesus. Hayi laa nto uba ndikhowushane notata wapha sihambe sibheke ethaveni siphinde sibuye phofu ethaveni sibuye silwe. Namhlanje ndingumzekelo phaa kuye ke ngoku. Jesus. Ubone utshintsho yena Amen. kum. Omnye umntu yena ongaphandle mhlawumbi akakaluboni utshintsho apha kum. Mna ke nam ndiyazibona uba nditshintshile. Mna Jesus. bendingulaa mntu kuthiwa andenziwa njalo. Amen. Bendiyiloo ntokazi mna andenziwa njalo. Kodwa ngondenziwa njalo ngoku. Jesus. Ngondenziwa njalo ngoku andonqeni ngokube ndixhoxa umhlaba ngoku. Ndithi uba ngaba pha unyathele andonqeni ngumntu uthi uxolo wethu ndatsho komnye ubhuti etawuni ndathi xolo bhuti unyawo lwam lutshone phantsi kolwakho. Yeke. Qoma ah ingathi uzawukhathazeka umntu wenkosi xa ndithe undinyathele. Ndiyazibona mna uba hayi mna inguquko mna kum ikhona. Yena utata phaa endlini uyayincoma torho uthi hayi le ndawo uthandaza kuyo hayi ndiyayincoma ndiyibona apha kuwe. Amen. Bendingumntu ke olindiweyo ke ekhaya. Andikazi uba ndisindisiwe ekhaya. Ndisaziwa ngumyeni apha qha. Emzini abandazi uba ndisindisiwe, ekhaya abandazi uba ndisindisiwe. Ekhaya ndilindwe ngozokwenza umsebenzi apha kuDisemba, kufanele uba ndiyokwenza umsebenzi. Umsebenzi ngowantoni? Ngowozihlamba. Ndizihlamba ntoni? Ndizihlamba isimnyama okanye ibhadi. Ibhadi lantoni? Ndikhe ndaseligcinweni lamapolisa ngoNovemba, ndaseligcinweni lamapolisa for 2 weeks. Ndenzeni? Ndilwe nomyeni, ndamlimaza. Ndilwe nomyeni, ndamlimaza. Ithe iveni yamapolisa xa indithatha mna, wabethathwa yiambulensi yena. Ndabe ndisithi ke phofu apha phambi kwamapolisa uzawundazi. Kusenjalo ndisephayana, uthe uphuma wakhe yena esibhedlele eyolungiswa engathungwanga engathwangani, waya phaa emapoliseni wayothi ndicela apha umgam bethuna. Bhuti usopha unjena usenesilonda uzawumenza ntoni lo mntu? Wathi khange ndimbambise, ngabahlali abambambisileyo, ndicela nindikhuleleni yena. Hayi ke ndathatha loo 2 weeks uba ingalo mthetho inde, kodwa ke ekugqibeleni ke ndaphuma. Ndithetha ukuthi ke umsebenzi lo bendiza kuwenza ngumsebenzi wohlamba ijele. Ngoku kudala ke ndifonelwa nangabantwana, mama uhlamba nini? NgoDisemba ndikhe ndaphatha ima kwamasipala, ndangumntu othi okay ndiza kwenza lo msebenzi. Vingi vingi vingi, hayi ndangawenzi, ndaba nezitori, hayi andizuwenza ntoni ntoni, ndivela izitori qho. Umyeni nantsi imali, masihambe uyohlamba ekhaya kowenu. Hayi kanti lonke elo xesha ndilinde usindiswa. Ngoku ndahlanjwa nguThixo. uYesu undihlambile. Jesus. Bona ekhaya into engafani Jesus. ndibaxelele yona ukubana sendihlanjiwe bethuna. Ngoku ndisindisiwe, sendihlanjiwe. Ndibulela kakhulu mna ngoYesu. Kanti lonke ixesha eli ndiviliza nje kanti ndilinde usindiswa. Hallelujah. Jesus. Ameni. Amen. Ngokwesihlobo okukhulu ndithanda ubulisa kubafundisi, kootata, koomama, koosisi, koobhuti nabantwana ngelihle igama loYesu Kristu Nkosi yam. Amen. Igama lam ndinguSenjongo okanye Nopi. Jesus. Ndingumntu nam ongabengenzi kakuhle, futhi enye yezinto endiyifundileyo yindlela yonxiba. Ndisohluleka phofu nangoku ngoba ndingumntu othanda iibhlukhwe. Ngenxa yothanda iibhlukhwe ndithanda nenkonzo, ndide ndaya kwenye inkonzo enxiba iibhlukhwe kuba ndifuna ukukhonza ndinxibe le nto endiyithandayo. Bendifilisha ngathi iilokhwe azindifaniyo. Amen. Ndingumntu ophuma kwikhaya elinomfundisi wasetshetshi, uzihambile zonke iiparish zalapha edistrictini, nobutata uyamazi, umfundisi uNcanywa, uswelekile ke last year. Kodwa iimfundiso, akho mfundiso enothi ndiyifumene kuye njengoba ndihlala nomfundisi endlini. Kodwa namhlanje ngobukho bale ntente ndiyabazi ubungozi besono. Ngoku bekuzokungcwatywa ke uanti lo bendihlala naye last year, abefundisi bebemane bevizitha, kodwa kuthe asosweleka elaa khaya linto njengayaziyo namhlanje. Bathi xa bephuma befundisi ukuba anizi enkonzweni yalapha etshetshi, asizuphinda siningcwabe, nozithengela abafundisi ngokwenu, soyeka uningcwaba free. Ke ndabe ndingumntu ochongwayo mna uba ndingumntu othanda inkonzo, kwathiwa wena ke hamba inkonzo so that sizokwazi ungcwatywa free. Ndathi anduzukwenza kanjalo, ndizoqhutywa intliziyo yam apho ithi mandiye khona. Anduzukwenzela ukuba kungcwatywe ntoni. Yonke into yavela yatshintsha endlini, bekanje imibutho avbhobhu kodwa namhlanje kwangenwa kodololo. So yonke enye into eyenzeka apha ndiyayithatha kum uba iyimfundiso, ngokuba nam bendingumntu othanda abantu besifazana kakhulu. Ndilala nabantu abangamantombazana, imasikizi njengoba niyiva nani. Ebedandibuza umntu ulala njani amantombazana, ndiqonda uba yeyi andikwazi noyicacisa ngoba iyalumeza kwalapha kum, futhi inoba ku-much more kuThixo indlela elumeza ngayo. Ndiyathandaza kubawo, njengoba ndivuka ekuseni andivukeli ilize, ndenzela ukuba uimpress oomakhelwane ukuba ndiguqukile. Lo mthandazo asekuseni uyandinceda kakhulu, ndithandaza ngam nothi ngabanye abantu, ndenzela mna kuqala ukuba ndisondele kakhulu kuThixo. Enkosi. Man, Jesus. Jesus. Ukuba ubungehlanga ezulwini, ukuba awuvukanga ethuneni, ngabe ndikuphi na? Ongabe ndatshona phi? O Nkosi uJesu, ndibonga wena. Ngabe ndikuphi na? Ngabe ndikuphi na? Ngabe ndatshona phi? Ndatshona phi? O Nkosi uJesu, Nkosi uJesu, ndibonga wena. Ndibonga wena. Ndiyabulisa ke egameni lenkosi uYesu, ebukhoneni benkosi utata wam pha ngemva uMadala. Egameni lenkosi uYesu ndibulisa ke utata Xhingana, bulisa uDlamini umama wam egameni lenkosi uYesu. Ndiyabulisa abefundisi bonke, ndibulisa otata, ndibulisa iintombi, insizwa, uSunday School egameni lenkosi. Haleluya. Amen. Ndinento othetha ngoYesu ayipheli. Amen. Jesus. Amen. Ngamaxesha onke ndingulomzalwane ungaphelelwayo into yothetha ngoYesu. Amen. Andinje enkonzweni ndiphume nje ndingathethanga ngoYesu mamphula. Ndilandwe kude nguThixo, ndiyintombi enobungqina. Haleluya, obungapheliyo. Ndingumzalwane osindisiweyo, ndisindiswe kakhulu. Umzalwane usinazo, ndingwangapha eDutywa. Haleluya, ndaginya uYesu. Amen. Wafika waphila ngaphakathi kwam. Wayihlangula impilo yami, ndandifile kakhulu. Sendincanywe nasekhaya, ndiyintombi ehlala emikhukhwini ihlalisana eRhawutini. Malibonke igama lenkosi. Amen. Eyona nto endandiyincanyelwe ke ekhaya, ndandisiba kakhulu. Haleluya, ndilisela ekukhuleni kwam, ndazanywa ngandlela zonke, ndihanjiswa zonke indawo, maxhwele. Haleluya. Osiyazi iipostile. Amen. Ndicinywa pha isunlight indityisisu, ubusela bushiyeke bukhona bungapheli. Jesus. Haleluya. Ndihambe ndihlahlutywa, ngondihlahlutywayo ndiyajonga uba ndizomka nantoni apha. Kuzanywa udilishana nobubusela bam. Haleluya, abupheli ubusela. Malibonge igama lenkosi. Uhambile umama nami iminyaka. Amen. Ekuhlaleni ndiyintombi edume kakubi ngobusela. Amen. Wazama wayondenzela imicimbi kowabo, ekhala ngam emangcwabeni. Ndifakwe ebuhlanti, ndigalele ubulawo entloko, alile ematolweni emangcwabeni ethi ndincedeni bokhokho, umntanam uthene nje. Ndandingafani nabanye abantwana bakhe kumama, ndizala nabafana, ndim ndodwa intombi. Haleluya. Kodwa ndifile izinto ukuzenza oku, ndisiza isihlazo ekhaya. Amen. Kwakubakho amaxesha ke ifike into ethi kum irongo le nto endiyenzayo. Ifike ingqondo. Amen. Ndithi andizuyoba namhlanje. Amen. Kodwa ndozibona sendihambile, ndingakwazi ukuzeyisa. Malibonge igama leNkosi. Wazama ke wazama ubusele ngokazama iyakhula ndikhula nayo. Iyiba wesi iyiba wesi. Malibonge igama leNkosi. Ndisuka ezitini zase ZCC ndiziphunge ndancama. Abubaleki ubusela. Ingxaki iba worse. Malibonge igama leNkosi. Ngoku ke ukwenziwa zonke ezi zinto, utata athobe imali, umama ahambe zonke ezi ndawo, bungamanga ubusela buyakhula. Ndasuke ndayoba ke ngoku iinto ezinkulu, ndayovalelwa etrongweni. Malibonge igama leNkosi. Nalapho ndothuka umzuzwana xa ndizibona sendisestokisini. Elo xesha yayingaxhaphakanga into yokubanjwa kwabantu. Haleluya. Yayinto enqabileyo. Amen. Yayilihlazo, it was a shame ukubanjwa kwentombazana. Haleluya. Ndavalelwa, ndandikhala apho ndithi nditheni ndinje, andisoze ndiphinde ndibe. Malibonge igama leNkosi. Wahamba umama wocela uxolo kuloo mzi endandimoshe kuwo, waceba makucinywa ityala, ndakhutshwa. Haleluya. Ndathi andisoze ndiphinde ndiyoba, kodwa yaba iveki enye, kwelandelayo ndatshona khona. Malibonge igama leNkosi. Ndade waba umama wethi xa ekhala athi ububufile ngesendilile ndayeka kuneli hlazo. Exake uba angandithini ekhaya, ndandisendinqwenelelwa ukufa. Haleluya. Oomalume, wonke umntu, ndandingafunwa, ndingathandwa. Haleluya. Wonke umntu kokwabo, because ndihambe ndibahlaza, I'm bringing the shame. Malibonge igama leNkosi. Haleluya. Ndayotshona ke eGoli, nalapho ke ndafika ndahlala apho, yawesa impilo. Amen. Kunakuqala wafika uYesu. Haleluya. Ndamamkela, ndasindiswa, kwafika kwathethwa ngezwi. Amen. Phezu kwempilo yam ndaziqonda uba ndingulo mntu kuthethwa ngaye. Ndamamkela uYesu, ndamginya. Haleluya. Lo mthandazo endawenzayo wabutshintsha ubomi bam, wokuthi Nkosi uYesu ndiyakwamkela, ngena entliziyweni yam, ndiyakholwa uba uyiNkosi. Baze batshintshe ubomi bam, ubusela behlukana nam. Haleluya. Sindisiwe, watshintsha igama lam ekuhlaleni. Ngexesha bekukubi kuthethwa into ezimbi ngam, ndaphila ivangeli, abantu bethetha bethi asoze ubani asindiswe, ndaphila, uYesu wandinceda, batshintsha abantu, bafundisa abantwana babo ngam. Haleluya. Igama elibi uYesu wafika walitshintsha elalini yam. Amen. Ndingumntwana kaThixo osindisiweyo, sendleleni ebheke ezulwini. Amen. Andidlali ngasono, andinabudlelwane nelizwe. Jesus. Haleluya. Ndiphile, ndiyintombi ephilela uYesu. Amen. Andiyontombi yabafana. Malibonge igama leNkosi. Abafana xa bedibana nam abandoyika. Haleluya. Jesus. Abakwazi umntu vele alahlekelwe nje ingqondo uba ehlangana, mkazazi uba makathini. Malibonge igama leNkosi. Amen. Ngenxa kaYesu ophila phakathi kwam. Amen. Amen. Haleluya. Jesus. Andinawatshilili yevangeli. Malibonge igama leNkosi. Amen. Ndiphilela uYesu, indlela endinxiba ngayo, indlela endenza ngayo. Ndiyambulela kuYesu ngale mvuselelo. Amen. Uzokundivuselela, ukundilungisela ukuthi ndiyofika ezulwini. Ndingathi sendihambe iminyaka engaka, ndiyoba ngumlahlwela ngaphandle, ndiphoswe esihogweni. Haleluya. Kunezinto njengoba bendiqhubeka ezihambe zalahleka. Malibonge igama leNkosi. Ndiyambulela kuYesu, ndingumfundi, ndikhe ndanombono before kufike le revival. Ndingumfundi obese tertiary, but ngo ndiyathathwa ndabuyiselwa kwa standard 8. Ingathi ndiyothuka apha embona makutheni ngoku kwa 8 ndiyofunda nabantwana. Yho, ndizawunxiba i-uniform sibe sendiphumile. Ithi nale nto, it is now that I understand uba uThixo ndibuyisele eklasini, because I have been praying uba Nkosi usindise umphefumlo wam ndingayi esihogweni. Haleluya. uThixo undibuyise eklasini, kulungile. Noba ebebona ukuthi ndifanelwe ngu-5 sendiphambili, noba angandibuyisela kwa-5 okanye kwa-A, ndikulungele ufunda. Amen. Jesus. Ndiyazibuyela iimfundiso eziwa phezu kwam kule mvuselelo, ndiyathetha ndifaka uvimba. Impilo yam has become worse elukholweni. Malibonge igama leNkosi. Amen. Ndiyanceda kakhulu egameni likaJesu. Jesus.